Marie biscuit. Maphan ma ponpi ke? Nang. Hey. Kali tadi ani nang hang me betul. Ena ong sut. Wow. Konat dokan pen la ponpi ke? Dai ya. Dokan pe. Putek cek ke. Bilo. Biskut kalilo mo. Biskut nanglo tang dai le. Do ada likha dokok ke. Coba ke. Coba le. Thoi le le nang ite sop tu me hai. Cheso nangkok lo, non along ke risomar tengke laso nangkok mati kaha. Inut ba korjang kangduk la pulong ji mini phan mati kaha. Kesan la sar marang phek do phek ka. Nang nang supite do tengkok do. Kena. Ang phek long phek ko. Phek long. Kosan la. Coba nang hem lang ko si. Non ba nang chini la ke. Nang elong adi ni do. Chini pati non chini ji chini la ka. Eh, kala. Dokan. Dokan. Pilo ko nam nem ya? Marie biscuit. Marie biscuit. Maphan ma ponpi ke? Nang. Ne-ong asupi aphan. Hey. Johoi pon ong asupi aphan ke. Kali tadi ani nang hang me betul. Ena ong asupi aphan te bila Marie biscuit ponpi po ya la. Konat dokan pen la ponpi ke? Dai ya kili hem dokan pe. Putek cek ke kili hem dokan ke. Bilo. Mo nang Marie biscuit kalilo mo. Nai biscuit nanglo tang dai le. Nai biscuit de abi kabang ke. Do ada likha dokok ke. Coba ke. Coba le. Thoi le le nang ite sop tu me hai. Cheso nangkok lo, non along ke risomar tengke laso nangkok mati kaha. Inut ba korjang kangduk la pulong ji mini phan mati kaha. Thang le sar mal si. Kesan la sar marang phek do phek ka. Nang nang supite do tengkok do. Kena la la ke. Nang nang tok angpung phek long phek ko. Phek long. Kosan la. Coba nang hem lang ko si pe. Hem pula ke nang ke non ba nang chini la ke. Nang elong adi mi dai mi do. Konat chini ma. Chini pati non chini ji chini la ka. Eh, kala.